Ai, birthday-lo ZX 10R alam yang than. Hoi, kosonlo ZX 10R ke ante? Mentilo vanpo ZX 10R e. ZX 10R vanvelang ma nangtum e? Ha? ZX 10R vanvelang ma? Sono, namun ide bo ante tumi ho. Oh mago, ZX 10R. Hok ta ZX 10R pilo lo, kecho bostu ma chome ma lo ZX 10R e. ZX 10R. Oh bhai, ZX 10R. ZX 10R nangtum paphulong ma, paphulong ma, paphulong le ZX 10R he. To kardom kadokave aphanta, neli channel along puthot nanglitum ke bang thu suri suri kardom pajirlo, kardom. To labangso a video mate labangso content neli nangpaklang ponji abang ke lahelo, non nelitum alongri along chethang fluke ZX 10R, ZX 10R kopilo, ZX 10R ke isi bike mate Ninja bike lo, a company lo Kawasaki. Ilitum alongri along, Amri constituency, Umswai along inut ariso ZX 10R bike ador keso nai kenam, Karbi Anglong pen kenam cheng abang lo, la-an bike ador keso ZX 10R, 18 lakhs ne ko-an ne le, lapen la-an so si ador keso bike sitame Diphu along tame vanglo, sitame ladak, Diphu along abangke, Karbi Anglong abangke, la kenamdet abang avelang. Ninja H2R tame Diphu along ke vanglo sitame dak ke permanent kali. Lalo lasi labangso ZX 10R kenamdet amat alangli ale chepadoji ma mate chepadode ma, labangke abang jok ta pudun un-e, alangli a dream kopilo ne, lasi la namdet pen alangli videos tame chebonailo, jatlo, lapen rat atum tame pudunlo. Ade arjang o mati di anuttin ta aning hang kaprek, lasi mane abangke la-an a bike ador keso kopi pusi namdet ma. Mane abangke, la-an a bike ador keso le, pisi nam ma, business le klemdet asonte. Mane abangke la-an a bike ador keso hem chikimidet asonte pu. Tame main alang a-aim abangke lahai kacheso ihan jat aphan kali. Alangli chepaduk ari hongni, aking hongni arjap thip pensi alangli abehera damsi income dam pensi puthot alangli dream a bike ke nam unlo pen arong chevangthu pen alangli bike tang chenam damlo. Lasi ilitum pudun un-e, an bang aning hang bang a kopine a dream ilitum hangdun un-e pudun sita ilitum ide cheparjak chot lasi. Lalo labangke YouTuber atumsi labangso a condition mate laso situation abangke, chubuji seroji, lasi public atum tame nangchinidun tha. Labangso riso kopi pusi bike la-an ador keso namdet neli number one abang nangthanpo, alangli YouTube pensi income pusi non abangke Karbi Anglong chevang pen la-an bike kenamlo, lasi number one abangke alangli long journey kedam aphan, suppose, Guwahati nane, Arunachal Pradesh nane, Nagaland nane, Kolkata, Delhi, lasonsi alangli, moto vlogging tame kuri ponji aphansi alangli ke-emlo, number one ke lalo, number two abangke monit atum aso, monit atum hang nangpalang longji aphan, views padoji aphansi alangli number two abangke emlo, lasi kadokave tame, langmesen mane langme-o apot pulote langphrong titi mati di, langno dak ador kom hek apot pulote monit atum langle, lasi lalo number two abangke, views, monit atum palang longji aphansi alangli emlo, lasi kadokave tame alangliphan hirjume pidun nang, ansi ako Karbi Anglong nongme pavanji aphan, lasi neli athepi abang, thanlo labangke YouTubers atumsi kachechinipo, la-an gari kenamdet abangke alangli ale ave pulote alangli la-an ador keso tame alangli namnedetji. Lapen ahem duk un-e plang un-e labang chini pen sitame la-an gari namdetlo alang ahem thedung pen. Ilitum Arleng Karbi atum asonte la-an bike kenam ke mane apo pai sakuri thedung doji, mane apo pai politics background thedung doji, lahai atumsi ahem plang-o atumsi nam unji mate namchotji. Sitame alangliphan ne chini mane ahem plang lone mate duk lone. Sitame alangli labangke alangli kabor-i pen alangli jakong ari hongni aking hongni charjap thip pensi alangli behera income dam pensi la-an atangka chevan pen alangli bike booking pen non alangli, cheveklo lapen alangli ansose paklang pusi neli ahin pen tame isi mane observe mate kapuji dun he, alangli la-an bike kemang mane bor-idet pulote alangli YouTube tame alangli bor-i pon piji pu asonsi neli theklong, lasi kadokave tame alangliphan kengkam se aphan patam aphan ahirjume pidun nang, lasi alangli tame Karbi Anglong aphan nongme kevanji aphansi neli ahin tame neli dunlo, lasi se video mesen mesen alangli bang nai ya, tame neli palang dun nang, lasi madu tame sono comment kejunlo keheno bak dun nang ya. Akeme comment le pidun nang. Lapen akeheno ne no dak comment alangliphan pidun tame alangli aning koi nangne lake madu tame aphan tame lo. Comment kedovek kome heno comment kedovek komane kam keklem heno dak komane kam keklem mesen puson tame lake pudun vek kome heno kam tame monit tame pudunpo adi harjang pikpiklo. Neli tame pudunpo jat tame sitame alangli aning chepoi pon nangne lahai ke alangli aning arong si nangpo neli aphan comment pidun pu pen alangli bor kabor-i mate ladak pensi nangli tame bor-i pon thek pu che neli aphan lasonsi nangpu, oh, chokchet chet lang lapen chepakeng pon nangpo pen alangli bor-i pon thu nangpo. Lasi lo kadokave aphanta, sona alangli channel te alangliphan support dun nang, nang dun nang. Lasi neli lamthe la-an si ington pon thokpo lapen chokche lele as tame nangji aphan.